sportisti i sportski radnici, ljubitelji sporta, dame i gospodo. Svijet sporta ispunjen je brojnim trenucima koji nas podsjećaju na snagu volje, strasti, predanosti i ponosa. Međutim, večer pred nama najsjajniji je trenutak jer slavimo izuzetne uspjehe gradiških sportista u ovoj godini. Svim tim sjajnim sportistima i sportskim radnicima izražavamo zahvalnost na ogromnom doprinosu kako na planu razvoja sporta našeg grada i njegove promocije u cijelom svijetu, tako i na podstrijeku mladim generacijama da razvijaju svoje talente i ljubav prema fizičkoj aktivnosti. Da njegovanje ovih vrijednosti može dati vrhunske rezultate, najbolje svjedoči naš teniski biser Teja Kovačević, koja između ostalih pronosi ime Gradiške Republike Srpske na najprestižnijim sportskim takmičenjima. Međutim, ovo večer kao kruna sportskih dešavanja našeg grada ima jednu i dublju svrhu i dimenziju. Večeras ne slavimo samo pobjednike, već i sve sportiste koji se bore, koji ne odustaju i svoje poraze pretvaraju u motiv za nove izazove. Jer sport je više od takmičenja, pehara i medalja. On je način života na koji gradimo karakter, disciplinu, timski rad i poštovanje. Sve ove vrijednosti sažete su i ovogodišnjim, kao i ranijim izabranim najboljim sportistima, koji su svojim uspjehom dokazali da je sport put do lične i kolektivne pobjede. Izbor najboljih sportista samo je jedan od vidova podrške razvoju sporta našeg grada. Polazeći od činjenice da je sport naša najbolja investicija u zdraviju i energičniju budućnost, podržavamo i brojne druge sportske manifestacije, školska takmičenja, kao i rad 77 sportskih društava. Posvećeni smo i razvoju sportske infrastrukture, uključujući sportsku dvoranu Arena Gradiška, koja je žila kucavica gradskog sportskog života. I u narednom periodu podržat ćemo sve ono što predstavlja kvalitet i doprinosi razvoju sporta i sportskog duha naše omladine. Još jednom koristim priliku da od srca uputim čestitke našim najboljim sportistima i sportskim radnicima, u želju da ih u narednim godinama prate uspjesi sa kojima ćemo se zajedno ponositi.